Koj niam, koj mus ua mov peb noj koj niam. Koj tsis txhob kov lub nas kawg the ntawm koj, koj mus ua mov peb noj. Tsuas ua num sab sab maj maj noj mov thiab tshiab plab dhau li os. Koj tsis txhob kov kov tej no fais xim npuj koj, koj mus mov peb noj koj niam. Yog, koj txiv, koj mus ua mas ua los mas. Koj twb tsis ua dab tsi thiab ne, ces koj mus ua los mas. Kuv twb tsis khoom hlo li, kuv tseem sib kov tej fais xim npuj no thiab, koj mus ua los mas koj txiv. Koj twb tsis ua dab tsi ne, ho kuv tseem saib fais xim npuj ne. Kuv los yeej tshaib kawg li thiab, koj mus ua peb noj mas koj txiv. Ua, koj mus los mas koj niam, koj twb nyob tsheej hnub, kuv mus pais pais tsheej hnub no, kuv sab tas ces koj ua los mas, ua mov tsuag tsuag peb noj, koj tas es koj yuav saib los mas koj mam saib mas. Tsis tau rau mov ne, pais pais tsheej hnub ces tshaib tshaib plab lawm, koj ua kawg peb noj tso. Yuav saib no ces mam saib. Saib saib ces ib pliag plab tsau twg tuaj na. Tsuag tsuag, tshaib plab lawm. Ye, koj pais ua thiab los mas koj txiv. Yuav sib tas xwb lauj. Koj pais tsheej hnub, kuv nyob los kuv tsis khwv tsheej hnub thiab li. Koj mus ua kiag xwb los mas. Tsuag tsuag, kuv yeej tshaib plab thiab os. Poj niam dab tsi, kuv mus ua kiag peb noj xwb los mas, twb nyiam lauj kaub mov xwb, ua cas yuav tawv ncauj luag thiab lauj. Tsis kam ua li thiab. Paub tias luag tej khwv thiab cas, yus txawm khwv los yus khwv hauv lub vaj tsev xwb na, twb tsis sab li luag tej mus hav dej hav zoov na, mus teb chaws na. Cas yuav tawv ncauj luag thiab lauj, tsov tom poj niam no. Koj mus kawg xwb los mas koj txiv, cas tib neeg los koj mov xwb los yuav sib cav ua luaj li thiab lauj. Tsuag tsuag, yog koj tsis mus thiab ces yog ob leeg kuj yoo xwb tiag na mas. Tsov tom koj, koj mus los kuv nyob kuv nyiam los nyob thiab cas. Kuv khwv li khwv, khwv ci khwv tuag xwb na. Kuv twb tsis tau so na, so twb tsis tau noj na. Kuv yeej khwv tshaj li thiab lawm es. Ua cas yuav tsis kam pab kuv li thiab lauj? Tsov tom koj. Ua yuav yuav, koj niam, sib hais sib muaj hais los tas no es yog koj los tsis ua kuv los tsis ua ces wb kawg yoo mov xwb lauj. Tham seb leej twg xub tshaib plab xwb los os. Tsis kam na, koj los nkeeg kuv los nkeeg ces kev lwm seb leej twg xub tshaib plab twg yoo tau ntev xwb lauj koj niam lauj. Tsis kam ua li thiab ces nyias yoo nyias xwb lauj koj niam. Ces kev lwm yoo pliag seb leej twg xub tshaib plab los leej twg xub mus cem lauj kaub peem mas. Ces tsis sib hais haum li.